Ti'n actually mynd i fod yn bollock naked. Wyt ti'n bollock naked? O, ni'n mynd i werthu'n ar hwn. Ni'n mynd i werthu'n stitches ar hwn. Gormod o gwilydd, mae'n siŵr. Gath e ddala'n rhoi blowjob i'r boi o'r postroom. O, na. Welwch chi mohono fe heddi. Gormod o gwilydd, mae'n siŵr. Gath e ddala'n rhoi... Gath e ddala'n rhoi blowjob i'r boi o'r postroom. Fucking hell. Gath e ddala'n rhoi blowjob. Fucking hell, oedd yna. Gormod o gwilydd, mae'n siŵr. Gath e ddala'n rhoi blowjob i'r boi o'r postroom. Gath e ddala'n rhoi blowjob i'r boi o'r postroom. O, na. Okay. Yeah. All good. A bach o cachu yn y mansi yn y ni, iawn? Hwna. Ie. Na, fi 'di mynd lan. A, hwnna. Ie. Spunk. Dew. Sorry am dynco balls fi yn y biscuit tin. Sorry am dynco Glenys, sorry am dynco balls fi yn y biscuit tin. Ond fi'n fan mawr o Stormzy ac Aloma. Ti'n smoco fe ne? Na rw, sa'n smoco. Beth yw e? Ti'n gofod that, sure. Right, I've had enough day. Fan hyn maen nhw'n neud i. Fel hyn maen nhw'n neud i! Oce. Action. Na, na, dal so. Fi ddim hyd yn oed yn gweld ti, Tal, a sy'm eisiau gweld ti. Mae fe'n swnio'n rhwydd, ond o dan yr amgylchiadau, dyw e ddim. Ie, yeah, go on e. O, na, dal sound. Dal fucking sound.